tengamos una buena charla. Señor Natsuki, ¿podría ir a comprar unos bocadillos mientras yo estoy cantando para todos ustedes? Oigan, ¿y ahora qué le pasa? ¿Hola? ¿Me está ignorando? ¿O qué? ¡Hola! ¡Señor! ¿Oh? ¡Subaru! ¿Qué te sucede? ¿Qué está pasando? ¡Dinos, Subaru! ¡Subaru! Eso fue horrendo. Me siento mal. Me siento mal.